Ah, les couleurs. Pauvres petites couleurs. On n'y pense pas souvent aux couleurs. Bon, on est habitué, elles sont là autour de nous, on n'y pense pas. On n'y pense pas. On pense pas que la vie d'une couleur, c'est pas toujours drôle, c'est pas toujours rose. La vie d'une couleur. Pauvre petite couleur. La première chose qu'on lui fait à la petite couleur quand elle vient au monde, quand elle est toute petite, on l'emprisouille dans un tube ou bien dans un pot. Toute seule, jamais deux couleurs ensemble. Elles ne se connaissent pas encore, les couleurs. Elles ne peuvent pas encore se voir en peinture. Et un jour, tout à coup, comme ça, par hasard, l'artiste se réveillonne et il dit, on n'a pas le droit de garder les couleurs en prison. Il n'y a qu'à voir le monde est grisonnant, triste et mélancolique. Fini les idées noires, qu'il dit. Et là, le grand automatisme devient fauvette. Il écrabouine les tubes, il déboussole les pots, il libérationne les couleurs et il les tartine sur une belle grande toile très impressionnisée. Et là, il faut les voir, les couleurs. Elles sont contentes, elles deviennent folles, furieusement braques. Elles se laissent aller sur la toile. Elles se condimentationnent arc-en-cielement sur la toile, partout. Ça vermillonne, elles se mésange, elles se soulagent, ça vermillonne sur la toile. Le rouge gorge le noir de son carmindigo et chauffe le violet qui fond et se guimauve. Et l'émeraude autour des bleus qui se turquoisent et s'azurent et se grisent. Et la terre fait des siennes, la terre dérouille les embruns. Le jaune se laisse aller, le jaune devient médiocre. Et bientôt passe au vert de terre, vert de gris et vert de jalousie. Et ça roule sur la toile. Ça roule et ça gerbe de soleil en folie. Ça mousse et ça mirote et ça devient léger. Ça modulianise dans tous les demi-tons. L'orange cramoisie dans le buffet kaki. Le matériau pèle, l'outre-mer déborduase, inondant la palette de chrome envahiné qui s'écarlate enfin dans une apothéose épouvantablement super colorifique. Et ça finit pas là. Ça finit pas là, parce que la toile, il faut la faire sécher, la toile. On la sort, tu sais. On l'étend sur la galerie. Et là, il y a tout un monde qui vient la voir. Elle devient l'attraction lyrique. Il y a tout un monde qui vient la voir. Et pas n'importe quel monde, un monde drôlement gratiné. On voit là toutes sortes d'épicurieux, tu sais. Des grignoteurs de pistachistes, des dadamateurs de peinture contemporaine, des collationneurs de chèvres d'œufs, des belles grandes exhibibites en oblongue qui viennent là pour visionner. Tout un monde qui clapote, qui dit d'amerdisance et des calcomanies. Tout un monde qui rate jamais un vermicelle, snoblesse oblige. Mais le vrai tergivernissage, c'est quand les hypocritiques arrivent. Ceux-là, ils sont faciles à reconnaître, les hypocritiques. Ils arrivent toujours en impérialiste ou en habit de rigueur, avec une tête. Faut dire qu'ils viennent pas là pour s'amuser. Ils viennent là pour travailler. Ils viennent là pour casser la croûte. Ils n'arrêtent pas. Ils scrutinent, ils examinent. Pas un petit bétail qui leur échappe. Ils ont l'œil impardonnable et le jugement dernier. Ils s'expressionnent, les hypocritiques. Ils s'expressionnent tant tellement complexement que moi, je comprends rien. Et pourtant, c'est facile. Elle est là, la toile. Elle se laisse regarder. Il n'y a qu'à voir, il n'y a qu'à dire. La toile, qu'est-ce que c'est? La toile, c'est un gigantesque pic-à-brac de guitare en multicube. La toile, c'est un trésor, un riche trésor d'Ali Dada, plein de lèvres qui se surréalisent et qui se béquillent dans un désert de montres Molux. Partout sur la toile, on voit des nez, toutes sortes de nez, des néo-réalistes, des néo-futuristes, des nez, toutes sortes des nez qui font demi-tour Eiffel, et des belles aussi, d'anciennes belles qui magritent à vue d'œil. On les soutine, on leur fait une chiricoplasticine. En haut de la toile, c'est une chagalerie. Une très énorme chagalerie qui plane et qui flottille dans son univers et bleu et qui parachutise des ânes avec leurs émules à bec. Des vipères réalistes sortent de partout, en long qui monochrome, qui motorisent le port du bikini. L'art s'amuse, l'art se popcornemuse. Mais la toile n'est pas toujours d'accord.
Des fois, la toile refuse global son jeune cadre angulaire. Et ça gronde, ça gronde, ça gronde et ça grommère au loin. Et bientôt, la grenadine explositionne. C'est la Guernicasso, l'affreuse, qui coupe les chevaux en quatre et sanguine les taureaux. L'art sexe primitif. L'art crie, l'art graffine totalement l'environnement. L'art devient cinétique, si frénétique, si tambernétique, qu'on est obligé de l'enfermer dans un muselet. Un gros, grand muselet, avec de grandes portes pleines de fermetures. Et c'est fini. La pauvre petite couleur est encore emprisouillée. Elle ne voyera plus personne. Seulement le vieux conservateur du muselet, qui fait son promening avec ses clés et qui garde, sans regarder,